di shaba theeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago balli ba rena ba bošegong ba lekgono ba ga bo magolo a rena šiba re ne le bona fa ntle le go senya sebaka magagešo ke a kgopela gore ba le go gore ba tlo tsogela ka molagae ba rie gore ba ngwadiše e sa le gone jwa le ka lebaka la gore go ka riagala gore ke tle ke be le maeto mola nakong ya bo 2 or 3 ke gone go tseba gore ke tlo bona batho ba bakae ge go kgonagala ke gone go tsoga e sa le forogo ke kgopela gore ba e le gore ba tseba gore ba tla ditshebeletsong go sasa kua gae ba tseba gore re a bereka ka taba ya difuthu re a bereka ka taba ya gore ba e leng gore ba nyaka go hlapa ba e leng gore ba tekwa gore gala ke ntšhi ba nago le maswanedi le mmele ya bona e loketšeng gore ba ka tsena ka gare ga sekapo ba batamele ke a kgopela gore magagešo motho mollo mongwe a tlang kua gae a tseba gore go na le treatment ya itšeang ya sepetlele o ska kry-a o ne le asthma o tlogetše pompo morago ka lebaka la gore o tlo re bakela mathata e tla gae o tlo o nyake thušo fela o tle o feleletše ka dilo ka mokana ga tšona ke a kgopela go bomme ba bagolo ba batlang kua gae nako ntšhi re kgona gore kua gae o kry-ile gore line ya rena e ya re go batša ke e telele and then o kry-ile gore batho ba bagolo šiba le mola ke a ba advisa gore batho ba bagolo ge ba etla gae ba tle ba jele why ke re ba tle ba jele ba tlile o phetha ditaelo bokoko ba phela ka dipilisi bontši ba bona ge ba etla ka mola ba etla go phetha ba tlogela dipilisi ba tlogela dijo o kry-ile gore motho o šetše a tekatekiša ke tlala e se bolwetši ke kgopela gore go tseba gore o tlo tla kua ga moremi go sasa o tlo phetha ditaelo tša mathata a go tshwenyang ka gare ga lapa o ne le ngwana o bolela le yena ga go kwe ngwana o ba mo eteletše pele ba mo sentše wa bona gore ngwana ka go padile ka yena ke maikarabelo a ga go boele ka motswadi gore o thuše ngwana gago ge ngwana ga go mongala o mongalla gore a tla thuše ke mang ge o tseba re ka gare ga lapa la gago dilo ga di loke a go ne nto e lokang ga e sepele dilo ga di sepele gabotse ke maikarabelo a ga go boele ka motswadi mo re leetong re a sepela re phetha ditaelo re sepela a re phethe ditaelo re eme a o phethe ditaelo wa dula fase wa re go tla loka sa lo phetha ditaelo galekudu mengwaga go feta kua o re nna sa le ke phetha dilo tša ka di loke o ile go hlapa ga tee o re dilo tša ga di loke monna o ile a dula 38 years sedibeng sa backside a nyaka gore fela dilo tša gage di loke so ge o nyaka gore dilo tša gago di loke tsogela furugo o tlo phethe ditaelolo tša gago di loke di be gabotse o swane le batho ba bangwe basebeletsi bo thoma go bereka ka 5 ya furugo ba tlabe ba bešitše mello wa bona ditaelo tša bona di lokile magagešo consultation tša rena di tlo thoma ka 8 ka lebaka la re ke tlo ba le maeto ke a kgopela gore o ka buka gone jwale wa founela nomoro ya 071 398 1508 071 398 1508 or o ka founela 060 959 0303 060 959 0303 ene go bona o ka re ga o ba kry-e batho ba e lego gore ke re o ba founele ba kua gae founela nomoro ya 071 414 5880 071 414 5880 bana ba sekolo before ba ya go ngwala trial re a kgopela gore batswadi ba bona ka di-weekend ge e le gore ba ne le nako ba batliše ke nako ya dipula re a tšhentšha ge re ntše re le gare re bereka metsi re bereka pele pula e kgolo e tla ke nako gore ge o le motswadi o tlo tšea taelo ye e lego gore ke ya dipula o no fihla wa re moremi ke tlo tšea taelo ya dipula ge o ne bana ka gae o sa ba šireletše o le motswadi go ra gore wena o itekemišeditše gore se sengwe le se sengwe se sempe se se tlang fao o tlo tšea maikarabelo a sona a ke go leboge malome ka kapa a ba founele gae ba kry-e thušo re le gare re sa sekaseka tše dingwe tša gabo magolo ka mo ba gabo magolo ke a le dumediša le kae re gona malome ka kapa
balli ba rena ke bao ba tla titsebisha nna ke tseba magolo ka mola ke le thosanela ga borena ke tseba koko ka mo dikgaitsedi tše anke ke napa ke di bona kudu ka lebaka la gore re phela re le busy mo gongwe ka ga kua go etla batho ba bantši anke ke ba bona le be le fela le tla go bona magolo lena alright yeah that's why ke re ke te tsebela bomme bale ya le ka dumediša motswadi Thobela ntate ka kapa le ntate Moremi thobela le batheeletši nna ke Christina Christina Mahlaki ke ngwetši ya ga ke kana ska la kwa ke baesetše le ga ile gore ke nyetšwe marakanya lo ga botse marake ngwetši re tlile mo ka sello re kgopela thušo a e sale re tlhokofalla ke mma rena bolake ya bute a rena ya ba tlhakatlhakano ka lapeng la gešo re sokotše ka ona mokgowe a wara ba ra tlwaela gore a re ne mma gore ena le ena a bute a timela o timetše morago ga mowe ra tsena ke malwetši ya ba mago ya ba ngwaga mathomo ka mo gae o tlhokofetše batho ba babedi ka ngwaga o motee gwa tlhokofala o mong ngwaga o latelang gwa tlhokofala o mong ngwaga o fetileng re bolokile wa botlhano namile morago ga mo re tsene ke lefofonyane ka mo gare ga lapa la gešo wa ba jwa bana ba gešo ba bane wa ebile o robetše ka lona wa šala ba bararo ba babedi ba ya thwasong o la ya kua o la ya kua batho bao ka moka ke bolela jwale ba gae re palla ko go ba goroša re no bona re ne le bona mo gae re palla ko go ba goroša le papa rena ga botse a re tsebe ga gabo re no tlhole ga re ne papa le mma papa re mmotšiša ga gabo a re botša gore ga gabo ke line tše tša bopedi yena sale a tloga kgale e se ngwana a tloša ke motlhako kgaetšedi a rongwanešo ka gore wa sokola a tšhaba nagana gore ka moso o tla boya a senke a boya a ba tlhakana le mma re no ba re kwa polelo a gage a no nyaka batho fela ba mo nyalela mosadi jwale re kgopela go ya ga gabo go nyaka go tseba ga gabo a re ke a boifa bana ba ka ke tsebe gore ke tla leiša jwang jwale gone jwale re no bona e le gore re a sokola re šetše re tšhoga maloba mo re tlhagetše ke lego jwale šetše re tšhoga gore mahu a la ska boa gape re reng ke re o kgopela thušo go bontate Moremi le bontate ka kapa mo gong ba ka re fa maele a mabotse ba re bontšha tsela mo re leng gona re tsebe pele le morago alright batho ba koko ba tshwenyang ke mafofonyane ke ba ba kae ka gae beile ba bane wo o robetše ka lona ya ba magolo ya ba o mongwe jwale ra tšea gore bo magolo mo gong ke badimo magolo a ra wa nna tsela o ka re ai ke a inyaka ke tla ba ka ikere ya bona re bona bokagonenyana ba gage a re šupa go tla kene wa ntate Moremi ka re mara o tlo ya ga Moremi o patelela ke a ra ke tsebe go tla tseba Modimo ka gore a re ne kgaetšedi a re ne mma a re ne mang re šetše le wena be re le ba babedi kgone go šetše nna e ya kwagala ba ba tshwenyang ke mafofonyane go ntšwa le bakae
ko moteo gae mara o mongwe yena ke tsebe gore o fodile go ba fola le yena re no ba re o a re tshoša ke ba babedi ke ba babedi kua gae batho ba mafofonyane ko kalafi ya bona ko gore ba tswe ka kua gae ba ye go alafiwa a ke re magolo le yena le re be le motshwenya lefofonyane a ke re o tswele o tlile ka mola o alafegile uale le bao ba leng ka mola gae ba tshwenyang ke mafofonyane ba swanetse ba tswe ka kua gae and then kore ba tswe ka kua lapeng la lena re ba ishe mafelong a mo go alafiwang mafofonyane gona o mongwe wa ke re le yena ba ile thwaso mara ka ge re bona re a leka go nna mara o fela nne go ntshoša mago ba bebeng ba le gona ba paletse ko go botsiša ba gabo tate gore ebile ba gabo mme ke a batlaba o ra gore koko le paletse ko go dula fase lena le bana ba mokgekolo le botsiše mokgekolo gore bogadi ba gago ke kae ai na senke re mmotsiše alright papa go tlile buang gore a tlage mo senotlele re be re agile speed pente ra thotha ka yona metlhakwe ra thothelamo re fitlha mo ra ke mo ra go mmabalela khudu gore mara papa nke bo re rwala gore iša ga geno re o tseba batho ba geno a re nka se kgone go le iša bana ba ka gore le nna ke tlogile ke tšhaba alright ke ne go dula fase le mogalabe ka mola gae ke mmotsiše dilo tše dintšhi o ne go nkaraba mola le mola le ra gore koko mogala ba senka le botsa gore ba tšhabang ka gabo ge e le gore ba tšhaba boloi ba tšhaba gore be go loiwa ba tšhaba gore be go bakiwa dilo o paletse ko go bolela dilo tše ka moka awa dilo tše a di tšhabileng kwa nna ke kwele a re gape ke be ke le tšhuana ke ne le kgaitsedi mara kore ka mogaga bo papa ke tsebe gore be go ne dikgomo ka gore papa gore kgaitsedi a gage o rile a re e no tšhaba ngwanešo ba tlo go bolaya ke tla no šala ke nyaka mosadi ko go nyalela mosadi ka kgomotse a re botse a re kgaitsedi ya gage o mmoditše taba tše kgaitsedi a le kae a tloga ko ga bogale alright papa go lena o robetša kere ka polokwa papa go lena ba gabo a batla mmago a tsebe bo mogadi wa ge a tsebe bo ramogolo wa bana ba gage go ne nto ke sa ikwešišing ge o le mosadi o ka se dumele ke re ke nna moremi ke dula le wena ke tšiša magadi ke dula le wena ebile re ya go aga mola re dutse ebile nna ke raete ka nna le wena a ke nyake family ya gešo a ke nyake o e tseba solanka basadi ba dumela gore ya so malome ka kapa ba sa tlo dula le banna ba go bola batho ba ba tšhabileng mo ba tšhabileng gona ene le bogwe ge ba dumela gore mokgonyana a notla ka tsela ya mokhuto a sa tsebagale gore ga gabo ke kae ba gabo ke bomang ba no amogela ngwana bona ba mofa motho e leng gore a ba tsebe gore bogadi ba ngwana bona ke kae gona wena o le motswadi o nyadiša ngwana gago ga o rate ngwana gago ke sa go tsene gano moroka wa bona polelo ye o fetša go e bolela gone jwale kgaitsedi tša rena tše ntšhi di a e phela bomma gorena ba bantšhi ba a e phela ke basadi ba bantšhi kudu ba ba dulang le batho ba sa tsebeng le mo batho ba ba jwang gona ba bantšhi ba bangwe ba dula le bona dirumong ba bangwe ba dula le bona ko ba dulang gona ba bangwe ba dutse ba belegile bana ba ne ditene motho wa gona a tsebe le gore ga botse motho a dulang le ena ga ka tsoga a tlhokofetse o tlo ya kae ke ka baka le o kwange mme mola a re ka lehu la papage go ra re papa mma go bona o bolokile monna gage le batho ba gabo fela ba gabo monno ba se gona ya go ra re le papa ga ka se robane cause papa ge sa mathomo ko gore motho ga a robetse o boloka ke ba gabo go nyakega malome go nyakega rakgadi ke ba botate ba swanetse ba phuthe tate gonjwele ke tlo botsiša mo mama papa go le mama go be ba saenile
aowa e se ba saena gone jale wena o tlhabile koko aowa ka ga geno go nyetse mang aowa manyalo ago go nyetswe nna ka 10 la diponto lewe go nyetswe ngwanyana mmage ngwano ka lona 10 leo la diponto gane wa ile nyala ka praisete e kua gae nkore ke botse se sengwenyana mme wa ke mmone ga botse ke a mohlaelela mma gore na 10 la diponto le a tseba re ke bokae aowa Ee. a ke re tšhelete nyane kgale be e le lona 10 la diponto lekgolo la diponto ke lona 10 la diponto and then o mongwe a nyetsweng ka 10 la diponto ko mofe ke mmageo le ena ka 10 la diponto Mm, 10 la diponto ee e ba jale koko lenyadiša ke bomang ka gore bo mahlake a ba gona ka kua gae aowa re nyadišitše ke bona nna ke nyadišitše ke bona ba sa phele gape papa a sekgale a tlhokofetse go tlhokofetse mmapele jale wena lenyalo la gago go diagetseng ka lona koko aowa go no tšwa lona sengwana lewe motseko ya gile le gone jale mokgala bo ntlogetše gona ka moo go ra re le wena a sebe wa hlaba wa fetša aowa sa le go no tšwa lona somileo la diponto ee ebile mokgala ba gona o robetse alright koko ke nyaka re tsene ditabeng Mm, lene mathata ene taba bana ba gore ba bajwe mm, ba bajuša ke sedimo mm, sedimo sa ga bo papa se bohlokwa kudu mm. solanka papa ebile a nyetse mma gorena le ge e ka ba lona 10 leo la diponto Mm, ge ngwana a sa tsebe ga bo papage ba theeditše radio ee, go bohlokwa gore a botiše papage gore papa ga geno ke kae mm, a o re papa o belega ke mang he papa go mammang ke papa ga geno ke kae motho o mollo mong santse a belega gabo mm, o ka sebe monna wa hloka ga geno mm, mmago ba santse a tsebe gore bagadi ba gage ke kae mm, gone jale e re gapeletša gore re ye go nyaka taba ye ka sedimo gore na badimo ba re botsa gore ga botse ga bo mogala bo ke kae mm, and then re gapeletša ga gore re santse re ye go bina ka maatla re gopele badimo ka maatla ka nto e leng gore mmenke ba itsebile a gona monno a sa tsebeng gore o tswa kae unless e le gore o ile a latlhiwa mo lasekgweng a topiwa e le ngwana mara le gona ga e le soo o tla e bolela re nna ke ile ka latlhwa mm, then ra tseba gore okay o latlhilwe ge re go nyaka o le ngwana go latlhiwa mara monna wa reng ke tšhabile ga ebile ga itšedi ke mošeile le dikgomo papa lena ba sentša le botse nnete gore ke tswa ke le kae mm, bana ba swere ke mafofonyana bana ba hlokofala ngwana o bolaile mmage o ra gore koko le ba ga bo papa go lena ka moka ba nopalla ko go lenyaka ba batlileng ba nyala mmago a se ba bo papage ke gore e tshwana le go ka mokgo ke kwešišago koko ka gona tate o no tšere banna fela go tshwana le nna ke le ka kapa ke no tšea lena bo mopapa bo moroka ke re banna ke bone kae ke phela le lena mara bana yona nto o kakapa banna ba le bona ba rata go senya taba tša batho gomolo e ke roma ke kakapa ke fitlha kua ke re ke mang nna ke moroka a ke representa moremi ke nna moremi ene ka mo banna ba maubane ba emi le lenyalo leo le go le tseba ba le tsebe ke nna moremi dikgomošidi somela diponto kana o kore ke bokae 20 a diponto šidi dikgomo napile ba le ba di amogela ke re ba nyaka ngwana bona a nyalwa le yena and then ka tlhakoreng le lengwe wa phošo e ba gore morwedi a ke re batswadi before ba tlo tseba ga bo mokgonyane gore ke kae le kgarebe le swentse be lona pele le tsebang gore na ga botse motho a lona ga ga bo ke kae ene ke ena a botsang ba ga bo a kere gore ba ga maubane ba etla and then batswadi ba emela dikgomo ene ebile ka setšo ga botse malome ka kapa ge ke le moremi ke re ke bone ele kgarebe ba kgomo mme le tate ba rwala dieta ba go tsebana segotse pele go tlo tlataba tša magadi ba ya go tseba mo e leng gore ngwana wa bona wa go nyala gona a o no thoma ka gore no ke ntšha magadi bjang date
wa go tseba mo o ya nna profe basadi ba gonne le ba rata manyalo kudu ko re wa bona go nyaka ko re go nyaka gore go mothabiša a nyake le go tseba re o nyala ke bomang ya ai basadi ba gonne le ba rata manyalo kudu and then ke yona ntwe e feleletseng e dira gore bakgekolo ba o kry-ele ba bakaka bakgekolo ba mo ba yang ke kgauswi ge e ya ko baneng ba bona go tlabe go diragala eng ene ga e be thuto ntwe moroka gore bomma go rena ba dutse le banna ba sa tsebe ga bo bona le dikgaitsedi tša rena di sa dula le batho ga ba tsebe le mo batho ba ba tswang gona gape tabe e botlhoko ra re mmago a seng ka go apiapitša bogadi ba gage and then abuti a lena o bolaile mmage jwang nke le tlhalose mpolao e ka mokgwa e bileng ka gona o mmolaile a ile kgonyeng mma ba ile kgonyeng ba re yena ba a bereka nna re tsebe gore bethata be e leng goba ke bona badimo a re tsebe bentse a le makgong a bereka namile abuti gore a bolae mma ke lebaka la mogadibo a kry ile a tšea ngwana a sepela le yena ngwana o la a bajwa nko batametse le kopelwana le mogwena mma gorena o ka re o tloga o ne le ditaba a sepela le yena ngwana a bajwa ngwana o la a tlhokofalela tseleng a seno a tlhokofalela tseleng a boa a ra abuti a re ngwana o tlhokofetse o bolaile ke mmago ke ge abuti a tlo dia tsona taba tše tša go bola mma o mmolaile ka eng jwang o rile o moloile mma gorena abuti o dirile jwang go bolaya mmage ka diatla o mo remile ka eng o mo remile ka selepe o mo remile ka selepe mo o sepetse a sene sefatlhego se o mo riboloditše mo a ile kgonyeng a ba rwalela re ke a bofa o rile a ekwa tšhwatlha mmane le mokgekolo mongwe a re ke tsoša tlhogo a mo rema mo a mo khurumolola fatlhego se gore a se ratha re tsogile re yo o topa maratha go sasa le nna ba ntšee re gona mo senotlelo ba nkiša kwa and then mokgekolo a beng a ile dikgonyeng le mokgekolo ke ena a hlalositšeng tsamaišo ya polaoe go ke mokgekolo la o tlhalošitše le ngwana wa gešo wa mafelelo ke yena be e le ngwana o rile a ekwa mokgekolo la re gape mokgekolo ga sela la ngwana wa mmolaka mo ngwana o la kitima gore a fitlha kwa ke re mma e le maratha dinama fela ena a sa le kakanya ke yena ba re tlhalošitše and then o ile a swarwa mohlho mongwe a re go dijwa le nama a tšhaba tsena lebenkeleng la ga mmotong a nama re a kenya ke gore bo malome ba itla mo bankereka gore le nna ba tlo mpolae a ipiletša maphodisa e ka be a ipiletša maphodisa a mo swara maphodisa a tla batho ba e gana ba re nix ke kana ke ndona mola speed bent ke ena gore le ka seganetše maphodisa a motšea motho a ipona molato a ipileditše maphodisa a se a bitšekeleng mo tlogeleng ba motšee maphodisa a motšea a fetša a tšwa goba o sa le toronkong ao wa ebile o ka re o dutše beke tše tharo goba kgwedi a tšwa o dutše go ntšwa le o ka yena a re tsebe E sa la nyamalla. a e sa le a nyamalla ga senke le no mo kwella gore a ka ba le thoko tše dife nna mafelelong o ka re ke mokweletše ba re mošimanyano mongwe wa mmana e tšwa gona ka mo makgweng a re o rile a feta vonorbom a no kwa mmitša a ya mo lebelela ya go yena re se ka tla go nna ke kgopela gore o nthekela magwinya mabedi mole o la mo rekela magwinya le tee a tla mo fa re mara o reng ka re ko wena abuti a re a se nna yena tsamaya sa le re ke mo kwelela gona moo so le a monyaka koko ra monyaka
le nyaka go diang ka ena ba re botša gore re tlo sokola go feta le sokodiša ke eng koko a re tsebe a ka hwela ka ntle mago le na o hwetše kae gona kua Stephen go ra gore kore putsišo ya moroka eno ra gore le mmago lena o tlhokofaletše ka ntle mo e leng gore go nduale mohlho mongwe go ya ka lena mehlako ye le hlakang go ya ka lena le tlakiša ke gore mmago lena o tlhokofaletše ka ntle ge le šale le believer ya gore ge monno la bolaileng mmago lena ga sehlogo ga a katla le tlo kgona go phela le yena le tlo mo tshepa la morata gape le a monyaka le tlo phela le yena na batswadi a re arabaneng monno le monyaka ngo a bolaileng mmago lena ga sehlogo ge le re le a monyaka gape moroka ga a butša re le a monyaka o tlo le thuša gore le mokgwetše jwale ge le mokgweditše o ya go dula ka lapeng le lefe la mang le tlo mo tshepanang gore le ka phela le yena mara ena ra monyaka mmago rena ya gore le a monyaka le e arabile re le tlo mo tshepa go phela le yena jwale ka abuti lena na le tlo kgona go robala boroko le yena la mo apela la mosolela le lokologile le dula le yena re tlo mo šutelela ka mola ke motsaga ge re mo tlogele jwale le moiša kae ge e ka ba le tlo mo šutelela a le tlo nyaka go phela le yena a ke re jwale o no ba o sepela ba go botša gore a boa monyakeng le tlo tlhaka he gware batswadi badimo a se ditlaela ke botate mogolo wa rena batho ga ba dirile tiro e jwalo a se mmereko wa lena go nyakana le bona ke mmereko wa bona go tloga mo batlang bona ba tla ba fihle ka gae ba le kgopele tshwarelo jwale ka ge e le bana ba ka mola gae a le bolaetše motswadi wa mme lankwa yena santše a tle gae a tla kgopele lena tshwarelo o rietse lena phoso lena a la riela yena phoso ene o riile phoso e leng gore le golle kokonke ba dutše mo wa re botša gore ga bo mogala bo wa gage ke kae so taba ya gore le nyakana le malome e tswa le ntšhitše gannyane mo malome ge e le gore o nyaka go tla gae o tla tla gae a tla kgopela ba ka ga itshwarela lankwešiše a ke gane le ya monyaka koko mara le seke la nyaka motho mo e leng gore le bona o kare a ba nnagane o kare batho ba desperate maybe ge ke se gona a go nento e tlo lokang ka gae le gona moroka bokoko ba no be ba monyakiša ke matšhošetše a mohlho mongwe ba kry-a maporofeteng le dingakeng gopolang batswadi a re le seke la monyaka nne ke ngwana a bolena mara ge le fetša go mo kry-a a re le ya monyaka gape a ka le kry-ela yena mogalabo ge le fetša go mo kry-a ke mang wa leng redi gore nna o tle tla dula le nna ka lapeng laka ko mofe mo go lena a ke re sontse re tseba gore ge re fetša go mo kry-a re mo iša kae nna o ka re nka se mo kgona mara wa monyaka mma gore na lena le ka kgona go dula le yena ka lapeng la lena ya ke re le nna gona ka mola ke dulang gore e tla bela ga gaga o ka kgona go dula le yena na awa o ka se kgona nka se kgone go kgona gona ya koko wena o ngaka ke a ke re ka kua ke ga geno a re gane o tlo ba le ga gago go njwa le koko ke nyaka go tseba mo le a monyaka go ba le monyake ke nyaka le mphetoleng ka ite re gateleng pele a ke re gore re monyake ba re kwele ba re tlo sokola go feta ka mokgwa a re sa nyaka go sokola go feta ka mokgwa ntle le sporofeto lena le ne le nnoši le dutse fase le fodile gore le ka mo amogela tla ka gae lena le ya monyaka go ba ga le monyake kokwa ke re le tlile mo lenyaka thušo bothata ba mo ke gore go bereka ka nako le šaletše ke 15 minutes mole le ya monyaka
go baga le monyaka re kgone go gata re gatela pele ge e le re le ya monyaka o a tseba koko re hlwe re thuša batho gore ba nyaka batho ba bo bona ba ba kry-e ke go ntšhetše batho ka kua ba ye go le nyakiša go sasa ga o a re no tswa mo go ena a re tswe nna nka se kgone go dula le ai nna ke a tswa go yena nka se mo kgone nka se kgone e fa koko mahlake ka mona le nna gape nka se re ke monyaka ke nnoše ba sa monyake le nna gona gore gore ka se monyaka wena koko o tepoleletše yena wena o reng wa monyaka goba ga o monyake a se ka tla koko o seke wa bolela o thabiša rena wa bona a ke re bjale bothata ko gore go sena bothata baba go ka se be le bothata ke tlo re a se ka tla mare bjale ke tshwenya ke gore ba re go tlo ba le bothata wa tseba bothata bo bobileng gona keng ke gore o ekwa morwedi mokgekolo wa gago gore ngwana o tlhokofetse o bolaile ke mmago o se sure wena senke o etswa o napotšie sebolao o bola mmago wankwa o ka se re o se sure ngwana o tlhokofetse o jile ke bolwetse ba re o bolaile ke mmago wena o tšea sebolao o bola mmago ke bošaedi tabeng ba santše yena a tswe o tseba buang gore nke ba tswe be ba tlo re o bolaile ke mmago mosadi gape ba nna golo ye bommatswale ba bo banna fela ba ke rala re a re beng le nneta ke yena mo gongwe nke ba tswe nke be ba mmeetse tabe bokaone ge e le gore mmaga ba mo šomišitše go dianto eo wa e santše mmaga a bolaiwe a botia lena ba santše yena a titliše seng gore lena le nyakane le yena a tla a boabi a le tšeele le family le dule fase a bolele le lena ene a kgopele ge go kgonagala di-social worker gore di tle ka gae because ntho e bileng gona e le go baditše wa e bona a gone motho e leng gore o tlo moraka ene ka mola re gane gore ke gagage ka ge e le mošala lapeng le mošala le thuto wa batswadi mare lena ke ga boleng so ge re ka promota nto go swana le ye e dirilweng re tlo ba le bothata because mo re theeleditše ke batho ene le lena ge le e tla mo kokoleng ya ka thušo le boleleng ye le e nyakang re lokišetšeng yona mara re le feng yona gore ge a ka tla ka kua gaetšetše le lengwe gwa diega nto ngwe a kwata a gobatša ngwana se ka tla gore na la re le hloka thušo bona ena be sale a tloga ke motšhaba kwa se bophelo ba butia lena bo ka se tsoge bo lokile gobane go bolaya motho a go swane le go bolaya kgogo a gona a go swana alright ya buti le ya go nagana ka yona ke ya bona ra e fete ga botse mo go lena nna mo go nna itswele ya tswa ke a eng koko wena wa monyaka kere koko wa monyaka ke a mmona re wa monyaka kere koko wena nyakeleng ba bo papa ge yena re fete go yena alright le nyaka ba bo papa go lena ba bo papa a se bothata gore ba nyake a se bothata gore re nyake ba bo papa taba ya ga bo papa ke tlo tsamaya le lena ke ye go le nyakela ba bo papa go lena re ne bothata ba molwetši ya tlhaloganyo wa leng ka gae o santše a tswe ka gae a ye go alafišiwa le ne bothata ba mahu lapa lela gore gore le ne letswa a go kgonagale gore lapa go ka ba le mafofonyane go ka ba le mokgwa o e leng gore kwa go ne gore batho ba tlhokofale a kgonagale go ne nto e sepelang ka molalapeng lele so taba lapa lela e nyaka gore pele re ya go phetha dilo nke re no le riela phekolo ya mosagare ka moka e bo re ke ya go le phekola mo re yang go bina gona go no tla lena ba ga mahlake nke re ko gore ga botse ka kulapeng lela go neng e leng gore e dira gore batho ba sepele ka gore
wa bona lapa go lulukisha le santse le loke mara go ka re lapa o lulukisha wa lulukisha la gana wa lulukisha la gana wa lukisha lapa go tlhakatlhakana o mongwe wa lukisha lapa go robala o mongwe o ne o mongwe ka moga ya arietša nnete jwale re santse re o nyakana le taba lapa lela gore lapa lela ga botse bothata Mahlaki. Mme wa ka ke Gogo Betty Mahlaki. Nna ke nagana šetše ba boletše go tlala seatla go ya le ka tše be re di tletše ka mo re ka kgopela yona phekolo ya meropa ka baka la malwetše a leng ka kua gae le rena ditlogolo mma gore ra o se ka mo lebelela gampe o tlo mo tšhabiša go bolela ka bo go lebeletša gampe o ka re o go rapela ka pelo gore o se ka bolela something batswadi le re malobanyana mo lehlagetše ke lekhupe go tlhokofetše mang go tlhokofetše ngwama wa mang wa ngwanaka o ka yena ngwane wa gago ga se yatle yena lena ke lena ba ngwana go tlhokofalela kae lena a mathata rena ke a mantšhi o ile a fetša a bolokwa ngwana ona alright balwetši ba menagano ke ba ba kae ka gae go nwela re bolaso gone jale nna a bo sa le gona ke no ba ke ba jwa mmele mabapi le gore a ke kgone go roga badimo ba ka ba nyaka ke go roga ke na le mathata mantši go goroga koko a se bothata solanka o jele nyoko o kgonne go thwasa go goroga basebeletsi ba gona ka mola ba sebeletsi go ne ngwane mongwe o thwasa ka kua gae maloba go tlile monno mongwe a re ke leboga ka mokgwa ngwane wa berekileng ka gona ke tlo mo thuša ka dilo tša gage ka moka solanka le le gae koko le tlo gorogela boimeng gobane o nyaka go goroga mara o le gae nna baba gape gore ke tloge kua thwaso a ke re o tseba gabotse gore ke thusitše ko wena dilo tše ka moka and thats ke le mo boimeng jale ga ke seno ke ija nyoko ke kry-ile e le gobane basadi ba le ba nthuša le ka dijo le ka eng batho ba le ba gorogile a ke sana le wa go nthuša le ka dijo jwa le ko di a jwa ka no tšhaba go no tlhwa ke dutse fela a ke ije ke palela le ko go ya go epa ditlhare le batho ba namela dikoloi ba ntšha di-100 nna ke nayo a ke kgone le go epa ditlhare o thušitše ke nna kere e tla ko go thuša gape e tla ko go thuša gape o bo goroge a ke re badimo ba go tlišitše thwasong o sene tšhelete tla ka kua gae wena nna ke tle go thuša gore o bo goroge o bolela nnete koko ke mo thušitše kudu nna nna malome ka kapa a ke re ge motho a le ka kua gae ka lebelela gore o buang ande le wa tsebang ke bampotse gore a ne dijo bo ka dula o sene dijo a wa ben ka se dule ke sena dijo baba ke re bo fela o bolela gore a ke nyake le bala buka gobane ke na le batlhaki ya ke dula le batlhaki nna ke dule le bakhumi so nka se re mohlaki a le gona ka gae ka nyaka go rabolae ke tlala kokotši ya dibeke o bua o tle kua gae tlo berekele badimo ba gago o goroge le letšatši le o goroga o ka hlaba pudi tše pedi wa reka bopi bo botee ba 80 solanka ba riile mabuala kua gae koša e tlo no bina bonkwa o tla bo gorogile o gorošitše merwalo wa gago ba gešo le lokolleng koko lankwa le lokolleng koko a tla dule ka mola gae ke tla bona gore ke tla tswa ke nna le yena re thušana kang koko a ba feleletse le gore o gorogile akere ke mo thušitše kudu gore a ka tla a dula gae wa kry-a e le gore o dutse ya go ne ntwa e dirang gae ka lebaka la rane tšhelete o fetša kae mathata koko a tseba ke nna a tle a tla fetše ke nna bothata bo bogolo ba koko ke taba lapa le santše le lokele lena le sa le ba bannyane lena lankwešiša lena le sa le ba bannyane
re santse re lokiše maphelo a leng and-e wa bona koko go thwasa o fela o gatlhana le di-challenge di go ruta se sengwe koko ge nkebe nna ke thwasitše ka gae le bakhumi ke ne nneta re setulo se nkebe ke senke ke se dula gobane nkebe ke ile ka dira matebe onkwa yona 100 rand koko o e hlokang batho ba bangwe ba namela di-transport tia peke o ye sekgweng o ya pastare sa gausu ge ba e tla le tša kgole a ba ne taba wena e tla le se sa mo gausu wa peele molwetši ano a fole a tsamaye molwetši ya go leboga wena go sasa e tla le dibeke then o tlontšhe date o le ga moreng le ya kwa kere koko koko le santse le motliše lankwa ke e tlogela go lena le santse le motliše ene o bolela nnete gare ka gare ga thwaso go boima gobane ge bagokolo ba bangwe ba reka dijo wena o palela ke go di reka go ba boima ene ka nako ngwe mona ke motho o mogolo o kry-a tšhaba go tla go nna a tlampotse gore baba ke leselo ande bale ke phoso ge motho a dumela go thwasiša o dumela go tšea maikarabelo re tlo kgopela gore le re ngwaleleng maina ka moka a ka mo paseng a tate ne le sefane sa gage and then re tla thušana gore re nyake ba ga mahlake ba Limpopo kore Limpopo le la ka moka ga lona ba ga mahlake ba jwelle a kere botate ke batho ba kgale prof ke dumela gore a mangwe a maina a leng ka mo dipaseng a gona kua ga gabo jwale ge ba ikwa leina leki ba tla kgona go tepatametša ba kgona go kwa gore no mohlomong ke ba magaga borena dinepe tša tate le ne le tšona a kere awa bedisore ke lena a ke re ba le di-album tsela tša rena be di le kua go wena le seke la ngangišana batswadi lena gone dua lege le ya go dula ka kua reception le gopotšaneng gore dinepe tša tate di kae and then ge le di hweditše le tle le re feng tšona and then page ya Moroka le page ya ka eska kapa e nabile kudu e ampore iswere ke re lefase le ka moka mo e leng gore Limpopo ke le lennyane gore motho ga mahlake a ka no tšwella ga e kwa leina la go tsamaišana le la maloma gore la papage or la tate mogolo age re tlo ba hwetša ke na le bonnete boo and then se sengwe lena le ga botse lena a le tshwenye ke selo nna ke tshwenye ke tša dipereko o feditše sekolo ka ngwaga ma 2017 o nyaka go bereka ngwanešo be ke bereka mara bonrakile ke tsebo bothata o diileng a ka dira selo o no re o apere uniform o sa fitlha ba re jagaver sa le bane gore dule ga e re tla go bitša le jwale okay o ne nako ka kang o se tlo sa bereka ke na le kgwedi o na le kgwedi alright ke nagana gore ya bona ba ka dula mola ke tlo ba fa date ya meropa ke tla ria re ke ba fa date ya meropa ke ba fa date ya meropa ya ka mo bopedi nke re nyakele mo e leng gore papa go bona mo gongwe ba phelela gona re re ge re bina le sedimo se ka re batamela ka bogausu la ikušiša koko ya then tšentšhi re tla di bolela mola le tla di bolela le morena le ntate Maleng baba e kgono le re le ka kua gae ka mo lapeng go no tla dinosi tše dintšhi tše dinoko tama mo motlhareng a di a leloma be di nyaka gore loma kore be di tsamaela fasana ra tswalela menyako tša kotama mo setlhareng ke a bona awara tše pedi ka moka tša napa tša fofa tša sepela ke tse dinosi di ra goreng koko dinosi ka ke di dira goreng koko nko fe koko mogolo a wa nna nka bolela naka ke rile di a hlola oo a le tsebe gore dinosi di bolela taba sedimo nna ke ba boditše kare ba bangwe ba reke boloi maron dinosi tša boloi ke tša go sahlela batho di balome mara dinosi tša go tla di khutše ka gae di be di fetse di tsamaye di senke di loma motho ke badimo di a le bontšha gore badimo a ba dule ka molapelle
badimo ba tla ba sepela onkwa di tlile ka bontšhi a kere a di alwa le motho no a di alwa le motho di no fitla di a kotama di a fetša di a tsamaya so go ne le bothata ba sedimo ka molagae so ke tla le nyakela bona le re emele mola ke a tla go nwa a ke re la kwa o monšo batho ba tlo ba hwetša o monšo o raua ke bereka le monna o mongwe wa ga mahlake o tswa Limpopo ke tla mmotša letshware maybe a ka tseba se sengwe ke di-commente tša batheeletše ka mo ao ba re tlo ba hwetša ba tlakaleng la Dr. Moremi le Kakapa Maubane le seke la Chief Tamagagešo re gona mo re tsentšha balli ba bangwe ba ileng gore re tlo sepela le bona go kwa mathata a bona a letšatši la lekgono le seke la šutahle
alright motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM metsotso e tshelela fela go ikela go area lesome 6 minutes before the hour 11 o'clock ka kapa isego 10 o'clock gomme ba fitlhile balli ba rena ba bangwe mo e leng gore le bona re tlo kwa mathata a bona jwale ka ge re tlo rekwa a mangwe ra bona gore na thušo ba ka ikry-a jwang batswadi jwale ka mehla re tlo no dula re le gopotša se re dulang re se gopotša ba bangwe gore nako ke ntwe re berekelang godimo ga yona ebile ke ntwe re seneng le yona so le ka se phale ke bakgekolo ba lenne le kule taba tša bona ba no dire pa tša dula tafoleng se re se kgopelago nnete fela godimo ga tafola le seke la re dira gore re tefatele nnete ya taba tše lena le ditsebago mo e leng gore le ka no di tšea lano di bja tafoleng ntle le dipotšišo tše dintšhi tše re swanetšeng re di botšišeng moroka e no ba amogela semmušo ke moka ba nape ba re fegolele sebora la thobela a ke go leboge malome ka kapa a ke go leboge magagešo re a le dumediša ebile re a le amogela lenanegong le la pitšeng tše kgolo le fihlile kgale le nyaka go tlafa bale mo go nyakega nnete le gore le no namela godimo ga tšona straight then re kgone go kwa ditaba go tlo bolela mang kudu alright koko dulela mo motswadi yaka o ka tswa o dumediša kgaetšedi ka mo ke ra sesi yaka wa skipa ses blue thobela batheletši ntate moremi malome ka kapa le batheletši ba pitšeng tše kgono ke a le dumediša wa bolela mo ke ena leboa ga mohlala go tswa moteti slow thobela solanka go sa le busynyana ka thoko re sa ba beakanya e no tswa o di tatolola sesilebo ke boletše lo ause a ka wini lo la ause a ka wa mmangwane a ka thandi ka mathata a ka gae ga kokwaka re gore re a tliše mo pitšeng tše kgolo gobane ke nagana gore re hloka pitša tše kgolo ya ka gae ga kokwaka go ne le bothata a go ne kwano ka gae go ne le dintwa go ne dula go ne le mašata re no baka le nontonyana tše nnyane ga koko o raka lapeng le ka lapeng la koko ya gomme le mahu re tshwenya le ke mahu re tlile mo slovo 2000 mara from 2004 go fihla no 2021 se tše re bile le mahu a ma 11 nke o re tšee ka kgato ka ngwaga gore go tlhokofetse mang ka ngwaga gore go a tlhokofala mang jalo wa tsebang mengwaga straight ke o ausi a ka mmamogolo a ka o ine ofe o asho okay a ka no hlaloša re ba thomile jwang thobela batheletši ba mo pitšeng tše kgolo le bagaši ka moka thobela nna ka leina ke wine mohlala ke dula valkral mara gae ke slovo mo pitšeng tše kgolo re tlile le kokwaka ka mathata ka molapeng a re tshwenyang kore a re roba le bošego le mosegare kore sa le lehu le ba gona ka lapeng la gešo ka 2004 ka february ka di 24 go hlokofala mamaka and then ka 2005 wa hlokofala mmangwane aka mma go hlokofetse jwang sesiwini mamaka o hlokofetse kore na tšwile lepanta ka mo morago kore lepanta le ne le motletše mokokotlo le thoma mo lethekeng mo o fitlha mo magetleng kore le tletše mokokotlo ka moka a fela re ke a swa bošu mamaka na dula free state standing sa gae ne ke dula le yena free state ba nyetšwe mmago a na ba no montšheditše gomme o rile a tloa free state o tlwilentše a bajwa a re šia rena bana kua free state a rena o ya gae o nyaka go robalela
batswading ba gae awa a tla ka gae rena ba re founetse re le Free State ba re botsa mma go rena re o robetse yena mara o ba jwitse nako e telele a bajwa awa a robala ka 2004 ka February ka di 24 awa a boloka motho wa batho a seng go ba le bothata ka 2005 wa hlokofala mmangwane aka nna ne ke le Free State ka re ne ke tsena sekolo Free State ke dula le bana ba go gae mmangwane aka tlhopetse ka 2005 le hulae ke mo ke sa tsebeng gore ena ka ba bolelekeng ka re a seng ke kgona go fitlha ba mpotšišitše le lata ba mpotša le la bohlano ba re go sa ka mekibelo ba boloka a seng ke kgona go fitlha. And then ka 2006 gore mo mathomong a ngwaga 2006 o na le mmangwana ka wa shetse go kwa kana le bana ba 7 ha ne le bana ba 7 o shetse mo 1 o tlhokofetse 6 ka moka and then wa shetse ngwe ke motho mongwe wa ithatela madila 2006 go tlhokofetse mang 2006 o tlhokofetse mmangwanaka and then ka o tlhokofetse ka 2006 hule mahu a mabedi tlhokofetse mmangwanaka le malomaka mmangwane le malome ba bolakeng mmangwane go re ha ba jona go etelelene o no tlhakatlhakana wa ishua spetlele wa pala a tla gae ra misha kerekeng le gona pala a roballa kerekeng malome le yena o robetse the same malome le yena o no tlhakatlhakane yena mare o ba jwitse nakonyana e telelenyana a hlokofala o bane before ka 2006 before mahu a hlaga mangwana ka wa shetseng go njwale o kereng o ithatela madila o rile a tswile a ile mathosaneng ba go rusha gona molaga e Slovo a ile mo o na le ntato mo ba o ile a montšha gona mo a mmotjare khopala ro botse ba ka mo gae gore o na le mahu ka kwa gae a mabedi khopala ro ke ba ememe e sa le gone jwale ka re ke bona batho ba tlo tlhokofalang ke bona batho ba babedi gomme awa mangwana ka o itlishitse taba ka gae o rile a fetša o itlisha ka gae batswadi koko le tatemolo a zange ba mo tšela hlogo ba no re aowa a e gona yeo o bolaya ke jwala a e gona yeo ao makhua a ile a hlaga o rile a thoma a hlaga o tlhokofala mangwana ka wa mathomo bathoma o bona ra wa gore tabene e bolela ke ngwana rena ke nnete wa hlale leng gape ka December malomaka gore ke makhua mabedi a le ba mangwana ka na a bolela ka ona a re ba mmoditše mona ile gona and then ka 2006 ka 2010 wa tlhokofala mmangwana ka o mongwe ka 2010 le ena o ba jwitše na le motho a llang ka maoto ka 2010 awa wa ya re iputse ra wa mme mahua a fedile jwale re tla khutša ka 2021 wa tlhokofala mmangwane aka ena a tlhokofala mmangwana ka ne le motswetši wa ngwana o le mmonang re tlile le yena ne le motswetši mmae o motlwetši a ne le matšetši a mai 7 ka 2021 hlofetše ka August ka di 7 le ena o ba jwitše na ntša ba jwa ntša le mmeleng a wa belega ntša ba jwa wa ba feletša mo moya hae o itswa nameng a šia lesia and then ka 2021 eo ka November ka di 26 wa tlhokofala ntatemogolo a rena tatemogolo o ba jwitše after poloko ya ngwana gae ya after poloko mmangwane aka tatemogolo o ba jwitše a tshwara ke maoto ra re maoto a tla fola a wa seng ke a fola maoto le ntša alama kore a rurugile maoto a fetša mo a wa ka 26 tša November a hlokofala ntatemogolo e la bohlano ebile ne ke tswa ke le mmerekong ka ngwaga mang ka 2021 le bolokile gabedi re bolokile gabedi ka 2021 before tatemogolo wa ka hlokofala ntša bajwa ne ke na le ngwana monnya ke sa ye mmerekong ke lofile jwale ke a makala tsebe ngwana e rurugile ke ka jwale ke a makala ke re jwale tseba ngwana e ka no ruruga jwale then wa diragalang a wana mbile ke a le creation ke lo hlaloša ke rape ngwana shua ntlaba tsebe e rurugile e ka ba ona le ngwana a reng a robetse maybe una le ngwana mhlabileng ka nto ka motsebeng o rwa mme mara wa ona bothata ngwana ra ba hlokomela ona bothata na mbile ka gae ka fihla ka gae ka ba o hlalošetše ka rawa nka se ngwana ka misha clinicing mola ke sa tsebe gore bothata keng e fikillo tša batho ngwana ka tla tlhakatlhakana ba wese e re ke tšeo ngwana ke mishe mothompele ke tsebe ke ra ke ya clinicing ke tseba gore ngwana bothata keng a wa ka gae ba tatemogolo wa sepela tatemogolo tsela tša di butši o tlo hlokofala a wa jwale ke nyaka o tseba gore jwale ngwana le ka mokgwa o tlo fola ba rawa ngwana o tlo fola
a seng ko o ka se be le bothata mo ngwaneng e no ba fela gore ena ke mabetla e no ba di-sign tsa gore ka mo lapeng o na le o a tlo tlhokofalang aowa a ntse mme o a bolela gona mo ne ke mešitse gona a ra aowa ntatemogolo o na le kore ka lehu la mmangwanaka ngakena ba e biditse ka kua gae ba re ile o tshwara lebitla la mmangwanaka kore a ke tse gore kuša gore ke ntate ngake ya mmangwanaka e ngake ena ba e biditse ka mo gae ke ngake ile ya tliša ke mmangwanaka ka mo gae and then bo tatemogolo bo koko ba tšea tabe ya e la ngaka e lana bile ke ba re awa e tlo ba ngaka ka mo gae nna la botlhano ba rile ba etla ka federal ya mmangwanaka ra ba rala ra rawa nna taba tša dingaka a rena nto ngaka e gore ka se a re e tsene ka re ngaka tša ka mogae ke tše ntšhi nna a re e tsene awa senko ba le bothata ntate o tlile a bereka ka mokgwa a berekang a senko ba le bothata mara mola lehung la mmangwanaka ngaka e tsweletše le ntatemolwaka ka re ba boletse gore aowa kore ka mokgona ba diri ba ile o bereka gona kua lebitleng la mmangwanaka di fitetše ka mo go bona anrela ba re aowa ntatemolao a tlhokofala and then a fetsa tlhokofala le ngaka e le ena o tlo mošala morago ke ka mokgo mahu a ko gae a tsamaileng ka gona ngwana ga go bola ke tsebe o feletše kae awa ngwana o bola ke tsebe ena o ile a fola ebile a senke a tšena ko no re tatemolo ka sena tlhokofala ngwana o le a fola a senke ya ba le bothata ene ka lehula ntate bolaka re bone mehlolo ka kua gae tate molaka o hlokofetse ka labohlano ka di-26 ya November and then ka di-27 heshe ya tla tlo mo tšea awa a dula mmošareng beke ka moka nto e re tlabileng kore o dutse beke ka moka mmošareng na a tshware ke ice na sa tshware ke ice o tlile ko gae senke a tshware ke ice kore bile o nkga ba barela ba rawa motho ha tshware ice beke ka moka ba lekile a tshware ice beke ka moka o lokile le motibelo wa ditse beke ka moka mmošareng a senke a tshware ke ice koko taba tše di riaga ka ga gago di dia ka maaka e re nke re no kwa wena di hlalose ko wena nna ena bile di a nthara ka mokgokeleng ka ona ke sokotse baešo bana ba ka ba fedile ka go fela wa mathomo ke mme ngwana wa bolelang wa bobedi ke mme ola wa boraro ke mmeo ba fedile bile o tlhwa ke bala ko o tlwampa o kgora baešo kore ba no lwala mmeo o founne a le Johannesburg a re mma e tla ntšea ke nyaka go tlhokofalela mo diatleng tša gago ka tsamaya le mmeola a leng ko thokwele a nkišana ko ra tsamaya le labohlano mokibelo ra boya e re tsena mo tseleng mo koloi hana o tla gae pula e nele kudu napile e apala re a ema moo mme ngwana a rawa a re ye ko kutung ya thaba kwa re mje ro robala ko thabeng koloi yeši monna o re boela ka rena morago nna nke boele morago ke nyaka go tlhokofalela mo diatleng tša gago mma he o tlhokofalela bjang le ro robala mo kutung ya thaba e le Maria ola monna o la rawa le ka setheowe koloi ke e tswela kwa Neila awa ke ena pile a emiša e rena metši a re tla gae wa fella mo ra nna matšatšinyana nka re ke beke mo bekeng ya bobedi a wana beke a neuwe mafelo ona ka sonta ke ye lori tla e tlo laiša thoto re le koloding re tlana mo re leng gona mo moteti selobo ngwana o la re tlile le sonta manta a tlhokofala ka manta aowa wa fella mo a re ke nyaka go roballa mo diatleng tša gore o nne o ntlhola ke rago ka se robale ka nnetantšhia a na le ngwana le ena e sa le o monyane awa ka no sokola bjao batho ba ešo wa boya wa feta kgwedi tše kae ke kgwedi tše tharo e rile mafelo a kgwedi ya boraro ke o tlhokofala mme ola mme lebo o boya ra nna wa tlhokofala malome a bona ra boya wa tlo tlhokofala kgaitšadi ya gae mmane a ba
wa boa futhi ra nna nakonyane e telele nka re rentše dikgwedi ya foke ngwaga wa tlhokofala o mongwe futhi wa boa tlo tlhokofala o wa fejane mme ngwana o ke ye Mokgalabje le ena napile a bane bentše a lwala a re le nna ke a tsamaya o tla šala o di bona mokekolo ka mo motseng Mokgalabje o ile ko ngakeng ye e bolelang ke ngwana o a bane be tsamaya ke mme ngwana o le ena e šitše ke motho a napa ngakela ya thušana le mme ngwana o le bana ba hae Mokgalabje napile ba ra nna ba re ba mpitša ke robetse ba re sepelo bitša mokekolo ke nyaka o mmona ke ya ke tsoa ke tlo bonana le yena a napa ra lo tšhamma ke re she a re le kae ke rona a napa emelela a tsamaya e le gore ba rile swantšhe nna ke tshwarwe ke thekgwe bjale ka ena le ngwana hae ba thekgilwe ka re nna a ke nyake ngaka tše pedi ke berekišana ngakela ke e tsebang yela e teyele e seng ke tlo ba le ngaka tše pedi mo mmeleng wa ka jwale koko go ya le ka mokgwa le bonang le bona o ka re Mokgalabje go be go ne se a se dirile le mmagong awa Mokgalabje ba bolaile ke ngaka e ya bona e ntshwa e ba bolaile jwang e tla re ke bona e ba bolaileng ka re o rile o ba thuša mola ba tlo tlhokofala a bane o bona le ntu ngwana o ntše a robetse mme ngwana o re o na le ntu bošuu ya mpitša e le modimo a setlhare a ke re o jwetšwe mebengu bjale ya mmitša bjale ntu e mmitša o re o bona monna o mongwe ke malome ana papa eo wa moruti o tla apere diaparo tše ditšhou wena a re ena re papa a re hae ke nyaka o tseba kwa haeno a re ke nyaka gore o tseba haešo bakeng sa gore baešo ba seleka bjale nna ka sebe gore nang ka diang ene se sengwe futhi ke itimeletše ke toulo ka hae ya tšhou ya go lekana le yane mare e bokete ya boya ke itimeletše ke ntho e ya go apara mo mpeteng ba le re ke joveidi ke ilo tše dimpolaišang pelo tsona tšeo a ke tse gore di tšea keng ka mo motseng wa ka koko lapa le la gago le ne dikatse le ne magotlo le ne mafene le neng le go lapa le ga o na katse magotlo e be la mantši a tlile morao wa ngwana wa ka o thutwa e se ne o tla ka mogae wa tseba thuto yela ya tlo dia magotlo a mantši ka mo motseng wa ka le ana ba bile ka ba botša ba ka re magotlo e lle le tea mabedi mare sela thuto ya ngwana wa mma o ke rao thuto e sela e tlang ka mo e tlile le magotlo a mantši ka mo motseng a khurumula le ka dipoto legotlo le ka khurumula e seng ka strolo poto ya motlhobo motala a khurumula bjale nna ka re tše ke tša batho tše koko go nyetše Mokgalabje ba nywetše mare sa fetše go ya kua bogadi ba gago o ile buang go a go tenyakela motse a se ke ikouwe re no tlhakana mo dipolaseng re bereka bjale ke ebile a re a butša ya re a bute ke nyaka mosadi o ke nyaka go monywala ka re hae ke na le mosadi bjale kwa hae mosadi o ntloetše ka mo motseng ke lwala bjale ke nyaka o mongwe ke tlo nna le ena mo hae nka swekile o botša butša nna ke tsebe ga bo mogala ba gago wa go tseba ke no tseba pitšana a senke ke no robala o leboa gana gore mokgekolo o tseba ga bo mogala ba gago ke kgopela pele se se lebo o diala ko wena nke diale ke ete office koko wa go tseba ga bo mogala ba gago ke no tseba mpontšha re feta a se ke tsene ka mo a senke ke tsene mare o nywala o nywetše a butiahe
a tlo ntšha pitšana nako o nywala e le 3,000 koko mogala ba gago ka nako a robetse ba gabo batlile difounu a dio a senke batle o ka nkiša bogadi ba gago gone bale a bile a ko o tsebe le matšea mmamotla ke kgale moroka mo go koko mo ke bona o ka re nke ye ka molao le re tlo tšea nako e ntšhene nnete a e gona mola lebo nke o hlalose taba ye o e ganang ge koko a e bolela ga leboga ntate moremi malome ka kapa re re tla go tabeng ya mahu ne re tshwenya le ke magotlo kua ga makoko ge ba phošitše ge ba re a tlile le thoto a ka ge ke ba tliša thoto kua gae ge re gola ne re ija ke magotlo ka fase ga maoto o ne o tsoga o jile ke magotlo ile mantšhi kua gae o re o sa tsebe a ba tšhelela tšhefi a sa še tšhefi e no ba mantšhi magotlo sa le mokhukhu gae le go timelelwa ne ke kgona go anega phenti kwa ntle o ka se kry e tlebe sa le o timeletswe a gone a sankeng a timelelwa mo gare ga rena re le mo ka moka ne re timelelwa e tlebe sa le ditimetse e nngwe gape tate mogolo aka a re gane ga e re lebane mafela kgwedi ne ba re ga ba reka bopi a reke 8 le 50 80 kg le 50 kg tsa super p kgwedi ga e fela di o fela kgwedi ga e fela di fedile ga le be le ija bua le bona e nngwe gape tate moremi le lona le hule o la papa la tate mogolo ka re ne re mmitša papa re motlwetse ga papa a sanka la kgotsofatša nna ne ke se gona o ausi aka ke ena ke bolela le ena lo tšentši ke wa mmamogolo aka a sanka la kgotsofatša ba re o bodile maoto same time o re tlhokofetse le gono a tsoga a bodile maoto bosasa difai a mmušareng ge ba ntlhalošetša nna ne ke se gona go se robale gae a gone boroko ga koko aka a gone boroko ko re ne ke prefera gore ke robale dikarateng goba ke ile robala boyfriendeng goba metseng nnete go fela gore ke se ka robala ka gae e ke ba botša koko aka le tate mogolo aka ba re nna ke tsamaya bošego ke letšalelo tša tseleng ke di tliša ka mo gae ke tsona dimpoifišang ke re o robetse ka mo gae o kwa selo se pupulla dikobo e ke re ke robala ka le bone ba re nka se robale ka le bone ka ga bona e sware gona moo koko wa e leganetša ngwana go robala ka le bone ka gare ga ka moraga ge ka ga gago e reng a le botse gore ke mammoditše lentswe leo nna ke le tsebe a senke nna ke letlwe ke ena a bolele gore ke mang a boletšeng tabeng nna le bana ditlogolo tša ka gae ka moka a batle gae ene se se leng gona a ba re mokgalaje o tlhokofetse mmamotlha ka bso a tswa a senyeile ke e ntshwa nna ewe a ke e tsebe koko o mona ngwane ka mokgwa lebelelang koko ka gona koko ga a bolele nnete ke nnete pa ke ntwa bobedi koko o e bolela ngwane a sa go lebelele gabotse ene o go lebelela ka mokgwa go makala gore goreng ke gopela koko o e sware gona ka mokgwa we se se lebo a feleletse taba gage mona ditlogolo tša ka magae a ditle ka gae ge ba ka no tswa ka gae e tlebe sa le wa ile o ausi aka one bana bo ba bararo ba kgone o fetša 3 years 4 years ba sa tle gae metlhe ba mo tshepiša re etla re ile sa ntse batle gwa stop a ba kgone o tla gae wa gae yo motele ena o kgone o tla kua slovo a e tšhomintša gage a fete ga koko a se ka tsena gae ke bothata bo e leng gore re komana le bone ba gore a batle ka gae mara ba tla gae slovo o a gae o tla gae slovo mara o palela ke go tla gae ka ga koko kore se se lebo go kgonagala gore kore like o tšhabe go robala ga geno gore le go ka kry-a boyfriend le ge e ka ba le kgono kampane o ye ga gabo ntate moremi ke rene ke gapeletša gore bala boyfriend ke sa e rateng ka baka la gore ke tšhaba gore bala ka gae ke kwa le sese ya dumela ka mo sese sefane sa gae o a rereša bolela nnete lo tse di tiraganang ga e tse dintšhi e re a fetša seselebo le sefane sa ka mo gae tate mogolo wa ka
kwa ka bolela maka go ba re tsebe tla re motho mo ba bolela e no re a re reshe ko ga re reshe gare o tseba ga botate mogolo wa ka a santlaya a go tsebe a tsebe motho wa gabo rena re rile re gola ba re tlhalosetsa re kokwaka o dutse jwang le tate mogolo wa ka ba re malome a ka na le tronko tate mogolo wa ka a re la kokwaka ntša dula le ena gore ke patelela ngwana wa gago tronkong gomme wena se ra re ke go nyetse gona so go felela gona so ka moka ga e ba itse ba so bomma ba tlhogofetse ba itse ba so le mmane wa sheting ka moka le bona ba ausaka re itse ba so e sware se se lebo ke tšhaba re tše ding re tlo di lebala koko wa rereša a ewe ke nnete ya gore o ntšhi ngwana o e ba tshwerwe ko ana ko falpanka ke ra re peperase go mošimano a rahuduela ke eno ya kwa e le dikeresemose nyatsiela hae a umana e le gore o na le o mongwe jale nyatsiela o nyaka go nna le yena ba le mo lontšheng jale mošimano o la betha o wa ka o rile a mmetha ka patla e ke e tlo bampotse napa mošimano wa ka a tlhaba ola ka thipa mošimano o la tša nako ba mo kgauswi ba boneng a ba botse monyelontšhe gore batho ba bolayana ka ntle mošimano o la ba tlhokofala ke napile o wa ka o a tshwarwa alright jwale koko ge e le re ola o a rereša o nyetswe ka mokgoo magadi a o reng a tlišitše ke a butia ga 3000 a tlile jwang ka lapeng la ka gageno kore motho ke a butia e ba re a bereka a ntšha tšhelete a e fa a butiae and then wena koko wa tseba abuti ya mosadi wa tseba abuti ya mogala ba ga go mara wa se tsebe ka bo batho ba ga bo bona ke kgole kae o ile wa ya koko a o ke re ke bone ke feta ka bisi ya mpontšha re hae ke mola le ya kae ka bisi le be le feta kae koko e be re feta re theoela kwa le ya re ya bobididi kana ke kae gape go ne mogala bo mongwe ga maubane ba rata gore ke ya bobididi bobididi ke kae koko fase peperase o feta peperase o ya kwa fase jwale wena wa se re mogala tšatši le lengwe wa se be le kgopolo ya gore ke swanetse ke tle ke fete mo nkeke ka mola motseng ola o ganne ke mmoditše o ganna re mosadi wa ka o ke monywetšeng o ntloetše ke lwala ka mola gae jale nka se ye kokwa le wena ba tla o bolaya tšhelete ue a ntšhitšeng e ba fa buti a e tshwara 3000 a ke tsore ba rile ke 3500 ya o ntšha ngwana o ko tronkong koko a ke re ye be le ya go ntšha ngwana tronkong go tlile buang gore e ba e tšhentšhe be magadi a gago a ke re nkereile ka ena e ba re o e diela gore ke ya o tlo nywala kore ke le botša nnete e ba e beetse gore o nyaka o tlo nywala jale mošimana o dia bothata kwa gaetšo ana ko peperase jale wena o nyetse ka tšhelete beile o ra re wena wa nyalo e kana mogo a ke re mošimane a se ngwana gae no ke rela gore gape o ra re wena wa nyalo dumela gore a ka nyalo ka re tšhelete ba go nyetseng ka yone e tswa go beilela ngwana gago a wa e tswa mo beilela yone jale wa bona gore ola se se lebo o bolela nnete koko be le feta le ya bobididi le ya kae wena le mogalabe le ka feta ga bo mogalabe le gole la palla ko go tsena o loko bobididi ko uwe le khwalla rena le e bana le polasa ko bobididi a kere le khwalla rena ba re ke Paulo ana le polasa bobididi jale tšatši lona re nametše bisi ba re ke bisi ya fentere e ya bobididi no mogalabe koko e o jikile le wena ka kgona lebo tswela pele ngwaneso tata ba rena ke tabe gape ya sefane go bitswa ga mohlala ka ko gae ga kokwanga ba tšhentšhitše difane ka moka ba bitša ga mohlala ke nna ke nnoši le mmaka nna e re bitša ka fane ya bokokwaka ya ga mang ya ga rammutla koko kwa ga rammutla a nyalwa ga mohlala so batho ka moka ga bona ba tšhentšha fane from rammutla to mohlala okay e no ba mma ke tsebe gore go tlileiwang gore ena se ka tšhentšha okay so ra tshwenyega gore kwa gae ga mohlala nna ntho e ntshwenyang ke gore a ke gopole ba re wa phahlwa
gore le ga re phatla a re sa tseba re santse re bitse badimo ba ga mang ga ke nagana yone ya gore ba re ba nyetse ka tšhelete bail and then a gone mo badimo ba tlhakantšhitswe so o phatla badimo ba ga mang lebo go ne kgonaga le ntšha gore o ka no kry-a le papa go e sewa ka motlhala re naka yona eo wa tsere why papa go a ka se re kwa go motlhala bobididi motlhala e tletše mo ka mokao gape motlhala e tletše mo kgobokwane go ne motlhala ke ba bantšhi kudu moteti motlhala ke ba bantšhi kudu jale wa koko motlhala go tswa bobididi aowa mane go ne nto e sa sepeleng ga botse mo re botsa koko gore tate mogolo a re nao a re tshepe ka moka re le ba barare so a re tshepe re kwa ga motlhala ka gore na re sa nyake senepe ke gopola ke re ke ngwalela khumbule kae a gana nto nngwe na sa nyake senepe tate mogolo aka re sa tsebe re o dirileng go diregang kae a re tsebe selo ka ena o ka se tsebe gore ke kwa ga mang mmage a re tsebe selo ka tate mogolo aka mara o nkgodišitše ko moka le gone ke ne 30 mara a ke tsebe selo ka ena ene moroka ko go dumele ge ke re go a kgonagala gore e ka no be sewa ga motlhala wa bona ge ke le maubane ke dula motedi ge go ka tla maubane o mongwe ba no re no gone maubane mola a ke nagane gore nka no motlogela mothola ka gore ke maubane o mongwe and then go ira gore bo motlhala baki ba bambaki o be a swanetse nkebe a ba bontšhitše gore nna ke motlhala mara ke tlhobana le bo motlhala ba le ba bonang ba le kae e no ba bualo jwale ga se nka no bola dilo tšeo mogala a bebile go feta le kone re tseba tate nna ebile re thoma e kwa e ya gore ga ga ke thoko eo ya bobididi a re go tsebe ya gona ka bomokopane nna re tseba ga bo le ka thoko ya bo bopedi kae ge ba re botsa maaka le mmangwane ya ka o a tlhokofetseng la sebone ya gage ke yona nto e re tshwenyang ya sefane e nngwe taba ya ntho e re tshwenyang ka gae sa le ba kry-a thipa ka gae ba re epetswe a re tsebe re go diregileng ka thipeo ba rafter funeral tše pedi ne ke se gona a ke tsebe gore go diragetšeng ka thipewe a re tsebe ka moka so gore a re tsebe gore go diragetšeng o right a go netaba sa le raya sa le ka meropeng kae ba bolela gore wa thipa eo mogala bo wa e tseba so ka re ne ile bošego ba re kgopela nna gore o ka se kgone o tla le koko na ne ile gausi le gae ka lata mokgekolo raya bošego ba mmotse ba raoga thipewe wa e tseba le bile le ngwana ka moga yo motee wa e tseba le mogalajo wa e tseba kwa gae go ne le moleto mongwe ba wepile a mphe tlhogo wepile ke mang ke tate mogolo ka le koko wa kang ke re ke ga bona ba re ba tlo dira sorich o mogolo moleto la a mphe tlhogo feta ka more o tswaletšwe o feta ka morae ye re leng ka mo go yona studio se and then ba o tswaletše mo godimo ba o tswaletše mo godimo go ne le molete fela o motee a o bereke moletong mapele go na le di-pipe motlho montša plumbing tše di tswang ka ntlong di tla mo moleteng go tšhela ditšheko ga ya go se o fele ga gona selo a gone selo e no ba molete mme e bona ba tseba gore ne ba o rielang mara e no ba molete ya tswela pele and then le mathata a go se bereke ka gae a gone motho a berekang ga botse o ba o a bereka ga phumele e re re a bereka re bereka dipolaseng go felela moo and then ka gae sa le ke gola ke gopole ba re gone lenyalo goba gone modiro wa go leboga badimo wa go dirang e no ba modiro wa dialoga re gone modiro fela ntle le modiro wa dialoga ke mediro ya mahu fela ke mediro ya mahu fela ke gopola ebile ka lehule lengwe o ka rekela mmamogolo ebile a o sa ka o lebetse bana ba bangwe e ke ra 11 ke badile le bana ba bangwe ngwana thandi o tlhokofetse ngwana mmaga tlhokofala le ngwana mmangwane ya go ra feta 11 a dira 11 ka ao 11 ka moka okay le bona ba tlhokofetse mo mengwageng eo a ke gopole ba re go ne lenyalo ka gae bane bešomo and then bakhu ba ge ba fetša go tlhokofala a go be le mediro ya ditlhobolo a le tlhoboša le dire a go no sala tlhobošwa a go no sala tlhabelwa okay tswela pele go tšhantšhang kana e fa o ine šunya ko bolela after funeral ya mmangwanaka ana mo na tsama ngaka ya gae gona after funeral ya gae ba ile ba kira setlhare ko motlhareng gona gaufi le ana moleto ba re o epile gona mo setlhareng ba re ne ba se bopile ka thapo so mo motlhareng tlhare seo nto ka mo ko re ne le kolokoti so ka mogadi khurumetse
ka mogare ba re ne e na le madi e bofile ka thapo ya kisitse mo motlha ya ka le ditse mo motlhareng ba ikrile after funeral ya mmangwanaka and then ka anti tatemolo ka bajwa na ba roma ngwana mongwe wa mmangwanaka wa moshimane gona mo ngakeng yeo a ile mo tjela dihlare jwale ngwana ko gae o rile a ntse a ya boa ntse a ntlhalosetsa rape se se wina pe nna ke makala a ke fihla kua ngakela nna se nna ke ba jwang mara ngakela ke fihla kua e ngapeletsa gore e mo oretse a rena motho a tlile ka mo go yena o mo oretsa pele a gona a mo phathela sa setletseng a re jwale ne ke a makala motho la wa ngoretsa mara a se nna ke ba jwang nna ba nrumile gore ke tle ke je se ba nrubileng sona awa o fedile go le ka mogou ka 2022 ne ke shitse ngwana ko meng ka 2022 ke shitse ngwana ko meng ka December ngwana ko a logile ka di 24 tsa December and then ka di 25 wa ba Christmas wa ba gabotse ka di 26 ngwana ko ga yena wa mmangwana ka na ya kwa ananga kenyo yo tsa dihlare ka di 26 o rile a bua majwaleng furu a tsena ka kamoreng hape ke tsena ka kamoreng nna ke lo makala ngwana mmangwana ka wa o tlhokofalwa mafello o tla a tshwere lengwalo a tla tshwere lengwalo o alla ke re bale gane o lelang o rawa a buti re ko fe lengwalo leki ana bile ke tsa lengwalo le ke lebala ebile a seng ke le fetse ke no re thoma ke le tshwara ke lebala ngwana la mmangwana ka gore ke motho a lelang wa re lela mola lengwalong na mbile fetsa mo ka tsamaka ke timela ka mantlo fitla ke timela ka montlo ke kra ngwana la mmangwana ka ela o tswaletse le bate ke re ke a le phusha o le tswaletse a bona bile ke a hoella mola ke a bitsa ha ke bitsa na mbile ba tla ba nthusha re bula le batile la re bula le batile la re kire le ngwana mmangwana ka a te ka le re tse ka thapo mo paleng ya ka montlo a te gamile mo ana metse mpete a te ka le tse ka thapo a bona bile ba lwa le ona mo ntse a raga mola ba lwa le yena ba ka lolla ba gaola thapoela a wela mo di bampela na mbile re thoma re mmutisha mola re ke eng gane o diragala a ba re a wana ke phutha beke ke a tsamaya ka mo nka se loke ene le ngwaga nka se o fetse a ngwaga o fela o tlo fela le nna a bona bile ka re gane bothata keng a bona bile wa tlhalosa mo le ra o bona ke bone ntate molo a etla le mamaka ntate molo ka o nrela hore ngwanaka ko o latile ke nako jwale o latela wena mama hae o ka mo morawa gae o morela re a wa ngwanaka a o ne mo yang awa na mile bja mo ke rawa a o le so e re ko a re tsamaya ke bola le mmangwana ka ke rawa a re mo tšeng re mishe motho re ka go tseba gore bothata ke a ona mile ra tsamara mothong a wa mothola o tlhalositse ka mogoleng ka gona ka mo ene ka a tlhalositse ka mogoleng ka gona taba tse di bolana ke ngwana mmangwana ka le ena mothola o di tlhalosha kana mogolo o rawa ngwana ka bo o tlile ntate molwa ga e fela ka bo le krile ngwana a tlhokofetse a tekeleditse ka thapo o thusitse ko tla le mmage ke ena o hana gore ngwana ka o ne mo yang tate molwa ga ena a molatile bothata gore ditlhare tsela na ba mo retsa tsona go ngakeng yela bana ba mo reletsa gore ngwana ko hae wa mmangwana ka a tlhokofala na bile kona re buleletse ka moka mahu a tlo latelang ka morago hae le be re tlhokofala ka moka re shetse ena morago koko ke bona ebile sesi wa emisha mogala ba gago ba lokile na ba lokile kudu o tše bano ba mothomela tše awa ba mothomele ene ba lokile ka mo hae jwale wa ga ba lokile a ba sa go ishe bogadi ba gago gale a ke re la ntla gore a ke re o lokile koko o ra re nka re ke lokile ka re mosadi ya ka ke mo kry-ile le ngwana ka re ke monyala ka tšhelete ya beili ka re ngwana ka motho o la se ngwanaka re tla reng a se sehabo se sefe koko ke a tseba go ne segagabo motho sa go tsamaisana le toronko o ra re koko gonjale ge ke kry-a morwedi ya go shu o ne le ngwana ge ngwana ka ga re ile phoso ke re ya ke beilela ngwano ke nyala ngwano o tlo dumela wena koko ke nna ke mokgopetse o wena o kgopetse lenyalo le leso ke mokgopetse ka re motho wa modimo nthushe ngwanong ke re wa mmona ko teronkong a re bjale ko fa tšheletela o tsebe gore ke ele beswantšhe e tlo o nywala mare ke ya mogatšago mo se santse o ije tšhelete o mphetute ka ana mogou ke rela gore ntle le gore le adimane tšhelete le monna gago ke ya monna gago santse o ije a ke re go le mathateng santse o mo kgopela go thuše ngwana o ka gare ga bothata le yena ke ngwana gage jalo wena wae o mo kgopela gore ke kgopela tšhelete ebile ke nyaka go nyalwa ka yona tšhelete eo aowa ra itše ra iša kwa gae tabae kwa gae a bane o bošetše mma raowa a ntšhe tšhelete ue a iše ko ue lena le tla bona gore na le tswa jwang o ya mola pele mola a bona mmago ba nyako to khutša wena mo gongwe ba nyako go raka ka gae koko nna mma ba a lokile kudu o loka jwang a go rela re tšheleta ngwana gage e ye go nyala ka beili kua khoto koko awa koko wena mo gongwe ka
ntho ya mohuto e ke ile ko kerekeng ka re ke nyako tse gore go diragalang ka yone a re botsa gore no ge e le gore le basadi tswang ka ga ka lonya ka diteng a ona wa tompotsang gore ke eng a keng kae neng nako mang le go njwetse gore re tle mo ke re mogopetse ke gale ntse re gopela na gana mara re a qena le mo e leng gore re kgotsofatsa wa dumela Moroka dipolelo tše di boletsweng mo ka moka go ne le tše ke beng ke tsamaya ke di thalela se se mo o tletle a nnetefaletša ye ya mmangwane le tate mogolong ke nyaka go bolela le koko mo koko lebo o ile mantšomaneng ga a fihla kua a bitšwa a botswa ka thipa ye e epetšweng mo gae ebile a botswa gore wena o a e tseba le mogala ba gago wa e tseba le morwedi ya gago wa e tseba lena le ba bararo thipa ye e buile ya tle ya kry-a ko wena ngwana o tswela ya kerekeng a botswa ka thipa ye o tseba eng ka thipa ye koko bana ba banompostela kore nkabe ke tsebe gore ba tlo mpotša lo tše di bjale ka tše nkabe se ketle ka mokgo bona ba mpolelang bosele nna thipa teletša gore thipa e be e tlhabile mo fase ena se nke e tlhabi mo fase thipa ene kumane e kopetšwe so thipa e kopetšwe mare e lebeletše ko keiti ba e epetše molete okay e robetše ka mo moleting so ba e kopetše mare mo ba kopetše mo e lebeletše ko keiti ba no kgatlha ko bolela ba tsebilo tše ba di bolela nne ya thipa o e tsebe koko re ya go kwa ebile re ya go tshepa rena nke re e kua moleteng mapele sese nke re e kua moleteng koko o epile molete o mogolo ka kua lapeng la gago ebile o tswaletše bana ba re wa ba makatša kwa eng molete wo mokgalabja o rile o di a soritše okay bjale e rile se tšho o fele mokgalabja ke a tlhokofala okay a ke re laetlwa o yapilwe re loketše pakete tše pedi mo dima molete o uwe gore bana ba se ka tla ba tsena ka mo re o khupeditše ka samente ka re he re ka o le soa le bjalo bana ba o wela kokwa ba tlhokofala ke se ba se bolelang bjale ba tlo bolela nna kore nka re ke moloi bona ka mokgo ba dia a ba rialo koko a ba rialo ska ba kwela thoko motswadi sesi nko hlalose ya thipa ya thipa na kokwaka le ke a ke bua mmerokong o ile mpotsa raua ba motletši mo bošigo wa robetše ba mmotsa gore o sentšhwa yepe ko khoneng a ba mmontšhe gore sentšhwa yepeng bale o re o ile a ya gona moo ba molaeditšeng gona ile o yepa a fetša o yepa a ba ntšha le mohlaro mongwe wa mmengu gona mo khoneng yona mo a yepileng gona awa thipa wa senke a yepe tšatši lona leo a o ntšhitše mohlare wa mmengu o wa fela go le soo tšatši lela bošiu bona bola ba tšatši lona leo ba boa gape ba raua tsama o yepa gona mola o yepileng gona ke ka mokgwa tlhalošeditšeng gona o rile a tlo boelela gape šetse ba motletše gabedi gore tsama o yepa mara ba mmotse gore o yepang gona mo o yepang gona a tlo boelela gape ke a tlo yepa a kry-a thipa eo le ka mokgwa makoko a tlhalošeditšeng ka gona gore ba motletše bošiu wa robetše badimo go ne taba ye nngwe ge o be o hlalosa mo ke nyaka gore o gate gape godimo ga yona o boletše gore go bile le lehu ka mo gae and then ka kwa o bolela gore tate mogolo le mmangwane ba a tšwelela mo tabeng ye go a bua go a tle go a re ge ngaka ye nngwe e fetša go bereka stopo kapa e bereka lebitla mathata a boa a wela tate mogolo le mmangwane nke o no inabišanyana gannyane ga etse diaka re ekwe gabotse tabe le koko e theeleditše o re ngaka e ka mo gae e tlišitše ke mmangwane aka mmangwane aka ke ana robetšeng pele ga ntate mogolo aka mmangwane aka tšatšile ka labohlano a e tla ga re go sasa ka mokibelo wa bolokwa ba biditše ngaka e la ya gae a fetša o bitše ngaka e la gae ba re bitša ba re le rena sentšwe re tshware rena ra gana ra re aowa rena a re tshwariwe a bona mbile ngaka ela ya o tshwara lebitla la mmangwane aka
e leng tate molwaka le ngaka eo kokwa ka ena o ganne o re o ganne a fetsa ba o tshwara le lebitla la ntlo la mmangwanaka after poloko a senkwe ba le bothata go ya ntate molwaka a tla o bajwa a bajwa namile ngwana wa ka a tlo thoma o tshwara ke tsebe bikere before ke misha sepetlele e re ke misho bathong a bona namile a ke misha motho le ke mishitse go yena a re a wa ngwano ha ne bothata e kore o na ke mabetla ntate mogolo nke ke inyaka mo o e boletseng gona wa re ba tsweletše mo kae ntate mogolo ka le mmangwanaka kore ntate o tsweletse ntate molwaka le ngaka ye ka re ntate molwaka le ngaka ye ke ba tsweletse ke ha mmangwana ka shitla hlokofetse ba tswella diphekong ba tswella diporofitong ba tsweletse diphekong a ke ishitse ngwana wa ka o a re aowa motho ne ke mishitse mme o ne ke ishitse ngwana ka go yena o nretse a re ngwana hao ha ne bothata ke mabetla ntate molao o tlo hlokofala tsela tša di butswi ena fetša o hlokofala gore ba berekile lebitla la mmangwane ao kgane dilo tse ba di berekileng tsela di tlo bua mo go bona mo ngaka ela le ntate molwaka okay and then di tlo ba gore ba berekile lebitla lela ile ba babedi jwale putsišo moroka mo ko gore go tla jwang gore nna le wena re bereke lebitla and then ge re fetša go bereka lebitla whatever ye e diragalang goba ge e ka ba mohlomongwe ke back to the sender e bue e rage nna ke le wa ka ga e be e bue e rage le wena as mongaka wa ka ba re beng re bereka moki a ke re ke tlhoke e kwa o bolapololong gore setlhare re a se bereka kore ge nwele ge re šupa motho ka monwana setlhare ga se ka go šupa motho ka monwana setlhare se ya mo e leng gore bothata bo gona jwale nkane setlhare se berekilweng mola lebitleng se tšere direction ya gore se rage mongaka se be se bue gape se rage le tate mogolo na ke bona se se o emišitše letsogo ka nka e arabe ke tle ke go arabe le yona ga go ya le ka nna ka mokgwa ke tsebang ka gona go šala o hlokofala mmane o hlokofetse mmane ka phoso o ne go ne le motho e leng gore ne di le bantšhitše yena okay e le mang ka mogae e ka ba nna e ka ba sesi wena wa o nagana gore mmangwana go hlokofetse ka phoso nna go le ka nna ka mokgwa ke bonang ka gona re ile ra re le malopong gona mola moselofo ya ba taba gore no mmangwana go hlokofetse ka phoso cause of ne sentšho dilo tše di diragetse ne sentšho di ile ka go mong wa family why not yena because wa family a ke tsebe ka baka la gore yena ke madi a ka mo motseng wa ka mogae a kere ka moka rena a re madi a ka mogae le madi a kokae ao ka mokgwa felang ba nne ba fela ntse re gola ba re botsa gore na re madi a ka gae okay moroka ke kgopela go tsena koko o motswadi a rena a re lo le wena nnete re no ba re le ka go go lemoša se sengwe sa phošo ge se diragetše mo gongwe o se wa se bona motswadi ya ka dilo tša lapa la gago di šešerekane a wa nyalwa gabotse kokone ene re bolela so ka go kwa bohloko ka lebaka la gore koko bana ba gago ba tlo gata mo o gatileng gona ene ge ba gata mo o gatileng ba gata godimo ga suka la phoso batho ba geno koko ke a ba sola gobane magadi a gago a swanetše a felle ka gare ga lapa la geno onkwa koko o ka ba mathateng wa ba mathateng a majwang ge e le gore monna o go rata ka nnete a swanela gore ga a fitlha a hlaole bana ba gago ene o ka se hlaole ka lebaka la o ka se nyalwe ka lebaka la gore ngwana gago o toronkong and then go swanetše go tšwe tšhelete ka pela ya gore wena o ntšhetšwe magadi a wa se ka tla ga geno magadi a ye ga magistrate a wa nyalwa koko buela faneng ya geno ene ge e le gore o nyaka go nyalana le mogalabo le swantse le ye go nyaka ga gabo mogalabo ka lebaka la gore motho wa morometseng a re ke abutiage abuti o swanetše gore a le botse gore ga gabo ke kae ene ka nnete ge e le gore be e le abutiage nke ba tlile ka lehu koko lapa la gago le ne mathata a wena e ba tlhokofetse
le ile la ya polokong ya butiage ko ana ko bere le hona ko kae mma le petleke abuti o robaletse dipolaseng ko motseng wa hae e napile gona kua lehung la abuti Gwa hlokega ba boabuti. a wa bona family ya bomonno a ke re a ke ba tsebe awa marakoko gane koko kompotse mo mogala bo bane mosadi thui gae wena mogongwe o le motho o no bang o tšhofa bophelo le ena mo e leng gore mogongwe bo o fitlhiwa nna moong a ke tsebene koko o ra gore wena o ile lehung la abuta mogala ba gago wa be wa bua go sene wo o mmoneng gore wo ke ra kgadi ya bana baka wo ke ra ngwane ya bana baka wo la ke mangwala wa bana baka a se nke ke tla bontšha ke mang ka re a ke ba tsebe ba bo banna ba gane ge le hlatswa dizwana le apeya ka kua morago bale ka basadi koko a le bolele gore nna ke ngwetši ke tlile ka moroka ola ke ngwetši o tlile ka kakapa and then la tsebana ka morago ga lehu ga ba le go phuthwa dizwana re ntse re le gare re bolela ene le gona moroka gape ge ke le lehung go pala ke ile lehung le ke sa le tsebeng mara ke kgona go bona gore ba ke ba ka mo gae ba ke ba family ya ga moremi ntse ke sa tsebe motho ko ke nobe ke ile lehung mohlomongwe ke ya ka mmereki mmogo kapa ke ya ka mama mara ke kgona re ge ke le kua ke bone gore wa bona ba luo ke ba ka gae le gona kua mabitleng kua e ba ragadi bia dikgadi ragadi ya emelela mose ya kua e bia dikgadi jwale wena o ka palela ke gore o ne le monna o belege bana le yena and then ke moka wa palela ko go challengea banna ba kgoro bao ba bona mo gore ba bona ke ba ka mogae ba no man ke a sola man koko a ke a sola a ko re a re le wena koko re go lemoša se sengwe se e leng gore a wa se bona ene a senke wa siela shedi ene dilo tše ke tše dingwe tše di sentšeng ka gare ga lapa la gago nto mathomo a o tsebe gore lapa la gago gore le fele so ke lebaka la mothola ngwana ga go a mmolaile nna a le tsebe gobane wena le mogala wa gago a sankala ya maema la go nyaka go tseba gore wa ngwano go riagetše ntwa mohuto mo go yena gore re tsebile di-half straight a re tsebe go ntse le koko ke dumelelana le wena nna ke nyaka re tsene go ye a wa nyalwa koko o bitswa ka fane ya bo mogala wa gago a o tsebe ga bo mogala wa gago bonkwa bana shiba go ntse le bolokile mogala ba gago nnoši mara mogala ba gago kwa ga mohlala o mmolokile ba ga mohlala ba le kae bele o motho o re nna le ena ko selo o tsebana bjang le mogala bo ba no tsebana ba re ba tswa kgole ba le ba babedi la mo tseba mohlala wa go tswa kgole sese e no ba di bongo farana no ba di fane tša go tshwana nje a ba motsebe ba ka se botse go tswa kae go diragang ga itsedi koko ge le monyakela thušo koko a boele faneng ya gabo a gone mohlobolo a gone pudi ya leseka a gone buala bo botswileng ba koko ga a nyalwa nankwa gore ke reng koko ga a nyalwa koko re santse re mofeta ba nnete thui ene ga e le gore koko o nyaka fane ya mogalabo wa gage a te hlabiše ene le gona o te hlabišetša kae motlogolo wa gage o iša kae ka gore wele re santse re thome tsela gore o nyakana le ga bo mogalabo e nngwe ntate moremi a re feteng go ye pele ape ye ke modu wa ditaba gombe le wena o ka re wa nyalo o nyalelwa kae santse o ye go nyalelwa ga bokokwago ene ke tipotsiša re ge dilo tše ka moka di diragala ba ga bokoko be ba le kae o ka re o ne le 10 years a sae gae ga ga bokoko ke kae ba re ke mokae pp rasta mokopane mo kae le lena le go tseba ga bo mogekolo a banna go tse koko ga geno ke mokopane mo kae mo mašatlheng re santse re ye ga geno koko taba tša koko re di kgone re santse re ye ga gabo koko re ye mašatlheng straight mokopane koko re ye ga gabo mahua ka moka ga riega ba bokoko ba tla kere family ya bokoko solang ka etla ke nyaka o ye go mpotša gore e nyadišitše koko boang gombe le koko o feletše ke bana ka lebaka la go ria dilo ka moka tsela ye e seng ya maleba ba ile ba mmotša gore a boe gae
gore a boe gae gone ke se se ga o ile re mo ena re tšatše le leng a tlile moki ka lefu a re mo ena re no ngwana mma a re tsamaye re ye gae ka baka la gore tlo tla gae o tšhitše ka tšejana o tshwere ka tšejana o sena ngwana le ka o tee a re no nne ka mokegaka ke tlo kgola ka mo a re gane gore ke gagage mara ka mala ke ga mohlala ene mohlala a monyana ene ba mohlala a re ba tsebe ena re sure le gore ke a mo ene a le sure le gore ke ga mohlala a gone gore nka tsamaya le mosadi ka ya lekgung ge nna ke le monna ke ya mola banneng mosadi ya ka wa basadi ntwa malome ka kapa e bolelang a re ge re le lekgung ba boloka ba re ragadi bja dikgare o santse o emelele o nyako tse gore ragadi šule ene a go kgonagale gore re ka ya lekgung ke le monna le mosadi ka tla ka palela ke go tseba gore ka mo ba gabo monno ke ba bakae and then monna palela ke go tsebiša ba gešo gore no ke tlile le mosadi a sanka go iwa lehung fela a go iwa ko no ba tšhireletša mara a sanka ya felo a sanka kopana le motho wa botate mogolo a sanka ya felo ga botate mogolo o ka e netefatša jwang taba yeo gaetšedi yaka tate mogolo na gana koko a ka ya gagabo koko ne re ya gagabo ka lehu fela e gone lehu ga bokoko aka ke gona mo go iwang ga bokoko aka e le ka mmotšha re sala e yaneng gae ga ke tsebe ge re mmotša ne re tšwa ba re botša re santše re o phatlhelwa gae le gona moo ke reng ba boletše ka thipa ba moditše gore ngwano nna santše ke ko no gata ga bokoko aka a re ena a e tsene nna ke ikele Moroka a bolela ka tša mahu mmaka o bolaile ke mmatswalage mmago wini o bolaile ke mmatswalage mmago o la robetšeng kwa fase ba re o bolaile ke girlfriend gore mollo mongwe malome aka ba re bolaile ke mmagongwana ka moka ba kgogo kokwaka go mollo mo bolaile ke mona a jola gona ba bona wa ratana gona koko a ba nyadiša motho ka gae a ba le bommatswale a ba le koko a se banya a ke re le ra go a nyala motho ka gae bothata a re lokišeng modu lapa la koko ke kgopela go tsena re tsena ka motswetšing ya go ka bona ke rometše molaetša fa le ka re taba batho ba ka botse go ka itheletša e saya and then e sayang ke nagana gore koko le yena ka lapeng la gage o duma o ka re lapa la ge le ka kry-a khutšo mathata ka lapeng la gage a fela koko o šetse ka bana ba kae go nyaka re bolasokeng o šetse ka moane so koko o swantse o kry-e thušo ngwana o moane o a šetseng a go phelele a se ka go tswa ka diatleng ditlogolo tša bana ditlogolo tše tša gago swantse di go phelele ene wena o a ba jwa kere o a ba jwa ne ya o tlatle o tlhalosa gore mathata a gago a malwetse keng Moroka ke kgopela gore batho ba ke ba boela bone ya ge go kgonagala bagalabe ba ga mohlala ba babedi ba batle ba be gona batle ba re botse gore batho ba ga mohlala ba tswa kae no ba ga mohlala re ka no okay re tla ilukiša e tshwenye ba ga mohlala ke ba bantši ba re ba tsebang ba bantši thata mohlho mongwe o mongwe a ka tla tšwe le gone o mongwe o commentile mo a re ba ko ga mohlala bobididi wa ba tseba mara e mpontšha gore e ka no be se ba ba bokoko ka gore koko ba ya bobididi o fetile ba re ke ka mo mara yena a ya bobididi jwale go ra gore a retse re tlo bua la bone magagešo re tlo kry-a thušong mo ke no se gore na kgaetšedi yaka emergency yaka e hwetšang ka kua ga moremi ke ya mohuta mang mohlho mongwe go tloga bosasa go fitlha go ba nenneng a right no o a ka tla nako ngwe leng ka moka ba eno ba mathata mara o a ka tla a tla kry-a ditaelo le go sasa ka tla bo moruti ba tla ba thomile ka taba ya ditaelo furu ya ba gešo re tlo bua la bone mo re a bua ke re koko a le sa bolela lebo ne ke gopela re le gopeleng koko ra bueng koko o nyaka thušwa ke re lapeng la gage le yena ga a ne boroko lapa la gage le ya momakatša bana ba gage ba ba felelang fase le yena ba momakatša koko o tlo bua ene gore a tla boe koko a tla beresane le rena ko gore ga go ne ka mokgwa Moroka a ka yang go epolela dilo kua ga koko a swarela koko motse ola wa gagwe mohlomong a robadiša le bahu ba e leng gore ba robetše koko a segona lena le bana a kry le ditlogolo so mathata a lapa la koko a nyaka gore koko a be kgauso le Moroka and then gore Moroka a kgone go thuša lapa la koko o tlo bua kere re ya go kgopela magolo le gona kua bobididi kua re tlo ba nyaka batho ba ga mohlala re tla ba hwetša
a gone molato moroka e tswalele o ba fe di-phone number. A ke lebogeng batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leyago ka Facebook magagesho ka moo Facebook banna re kgopela gore le re vouteleng le ya bona ka mowe banna ba re se focusisiwe ka mohlabohlangene banna re thušeng banna re vouteleng banna ka mogole ka gonang ka gona voutwa lena banna e bohlokwa kudu le thego e le re fang yona ka mehla le ka matšatši ge le ka mola pageng ya rena ya DR Moremi ba e leng gore a le gona mo Facebook le tla bona gona le di-linki mola o bula linki mola ya go botša gore Moremi shu wena wa choosa wa fetša wa submita magagesho go vouta ga gore tla be re go re go thabela kudu ka matla o ka vouta gantši ka mokgwa o ka kgonang ka gona malome ka kapa a ke leboge family ye ke go leboge le wena ba ba nyakang thušo ga Moremi difounu ke 071 398 1508 071 398 1508 go ba le ka founela 072 133 6761 072 133 6761 le tlo kry-a the right reverend Malefo go ba founela 060 959 0303 060 959 0303 mola Facebook no tsena mola letlakale la Dr. Moremi wa thoma wa re like wa bua wa re follower wa kgona go ithuta tšentši tša setšo le tše dintše e leng gore ge o ne mathata and then o ka kgona go a rarolla ditaelo di gona go sasanga ka o bereka tsogela mfurugu ka thu ge le ka se fitlhisa le nako ke tlo ba le mabaka magagesho ya le leboga go tswa go nna ke le kakapa radio ka go rialo ke go leboga tsebega go tloga ka area sene go fitlha mo tsongwa jwale ge ile ga jwale gona ke tšwele